라이브러리에 탑답을 자, 이슈도 나가면 신의 시고 신의 마약가 가면 되게 안 먹어. 잘라더라 봐. 저기 봐. 너네 가게.
50 years Golden Jubilee celebration sigi closing day lotion benumit ni numisiga mari lenena ahan ba ngasigi tongan ba tangkakta pangtok sagi be thorom sing lotion jarba matung hauzik yamna akhna boina ngasigi thorom sigi part moina thamjariba Cine Actors Guild Manipur gi Manipuri cinema live on stage hariba thorum si lokachari lakpiriba khwai punamakni auditorium gi manung da lebiriba ai hek eyeline da lebiriba to mathak lebiriba punamak kurumjabagul winena ngasigi thamjariba thorum sida dumbo amukana taramokchari karigi Cine Actors Guild na ngasigi Manipuri cinema live on stage si putu ibano Manipuri cinema amuktang hangat na yengba matamda the history the journey of Manipuri cinema ngasidi retrospection ma changi because aikoi gi root thi dana kanana aikoi si samna hangadage haibagi wahangduni swaida write up ama tentak na miyam da patok sage ina kullaba madi pukai chona leidiba Manipur gi phajaraba kala sanskriti na loinai daba wari kaya ngasigi mirol da liri manigum langlaba sanagum tanglaba afaba tunglam chat ama sembiram leba manglam chatpo amtang hangat yengba masung samtharakliba liklam kaihendana thamna bo hotna ba haibasi khunai sigi miyoi kangluk khudingmaki thodang oidi sahi yangkai mapung pharaba Manipuri cinema gi khongchatsu adumangai chapmani haurapa matamgi nungsiraba wari kaya lei malemgi cinema na khongjel yang na chelakpada Bharat ki cinema su Europa English chamapan tarahumdo da Dada Saheb Phalke Harish Chandra namlapodegi hauraga 50s ge duwaida Satyajit Ray Ritik Ghatak Mineral Sen tanglaba sigumba mioi ka thoroktuna mami kumai shembagi himai chumlakpa matamduda Bharat cinema gi history iwa hokrabani hariba matamduda Manipuri cinema di padam lakpa ngamdri kangkhul da leiri adubu film art ngaujaba achangba thawai kaya amadi hanbanai dana hotnaribani thiribani Manipuri cinema gi tasengba ahu wari karamna lehensege haina kaina thangda manglan khudimak achumbo rekhi iramdam Manipur gi cinema gi history sengba mangangki ngasidi aikoi gi irakta leitraba adugumba tanglaba thawai kaya amadi ngasi hingminariba matim agun leiraba cinema gi lamyan ba kaya amagi humangmalna English machamapal humbudarani thoigi humbudarani thoidagi Manipuri cinema gi history ba hoke filmmaking gi technical know how khanglam khangphataba limited resource leijaba adubu film art di asuki matik ngaujaba masagi oijaba thidaba kathokpadana masinjang oijakhiba lamyan bising adugi honna jamanna magical celluloid full length feature film matamgi Manipur puthokpa ngamkhi hairiba ima londa namba Manipur gi hanba talkie film matamgi Manipur English samapal humbudarani thoigi April gi tang mapalda usa cinema French talkies amasung kakching da leriba jat cinema hall da utki amasung film masina kunsuba National Film Awards da President Medal phangduna Bharat ki cinema gi mapta Manipur gi bapam kanbang amkhi ngasidi Manipuri cinema na poksarak pasahi yangkai mapung phare sanglaba sahi yangkai gi cinema gi khongsat asida awaba kokthong nungai machet oiduna lantheng nariba Manipur film bu thamoi seng na nungsibiba siraba su film gi damak hinglabasu film gi damak khanna kathokliba mioi sing adugi maphamda ikoi kok nonpham thoktabra tawimal khangba utpham thoktabra wahang singsini ngasigi kunai sigi mirol da hangliba aikoi hangsi timinasi what is the root of Manipuri film shouldn't we connect to the so called root of Manipuri cinema wahang singsigi pakhumwena 50 years Golden Jubilee celebration of Manipuri cinema gi khudongsa basi logjaraga Cine Actors Guild Manipur na Manipuri cinema gi live on stage haina mingthonjaba retrospective presentation gi akanba thoromama miyam da khudol tamjanabagi damak langjari hairiba thorom si mikup kharadangi tungda within few seconds ki manungda lengsen bire khwai punmaki maphamda khudol tamjaragani anu lakpire khwai punamakna Cine Actors Guild Manipur adun maruna
Manipuri cinema gi Manipuri film da hongda jeriba work toriba actors singi mohoi gi hona zaman moina kathok chariba punmaksi nungsibi bagal winena puthok chagadoriba khulol tamjagadoriba thoromsi adom da lanthok chaba matamda puning thogut piu yabiu nungsibiu aduga ngasigi Manipuri cinema gi chahyang kai suropagi history si lijarpo matamdani miyamna yabigani nungsibigani hauji Manipuri cinema live on stage miyamna khutol tamjari miyang tabisi Manipuri cinema live on stage Cine actors gil Manipur ga khan bakudol hauji lokachare Manipuri cinema gi khongchata han ba puthoki film matamgi Manipur hairiba film sigi tangkak ama hairiba film sida half ke bai shaini lap na lot na layu nak na lak te lepo hairiba sei sida song sequence da ek tobi ke ba yamna saknai reba actors ani han bada kangabam bir babu aduga Batmani kangabam bir babu hozik akoi director leitraba aduga Batmani na mapanda out of means leikraba matam sida in actors duena Sri Narendra Ningomba masung modubula saknarba artist ani sina original actor singi mo sindana hairibe sei sigi song sequence da tawramba acting dumak chapchana ngamdraba su manak nak na laujaraga hozik matamgi Manipur gi phajaraba song sequence ki hi saktam madu padam lakcharaga miyam da khudol tamjagadori basida mayam na yabigani nungsibigani now ladies and gentlemen presenting you Narendra Ningomba and Modubula on the very song lap na lot na layu nak na nak da lepo Nangsi aigi ni aigi Lapne lod na layu Nag na naktalepu Nangsi aigi ni aigi Nabi aidi ngauda bani nangi ngauset nabi aidi ngauda bani nangi ngauda bani aidi nangi lak na lot na layu nag na naktalepu nangsi aigi ni aigi aigi punsi nusi dai aina aigi mapo pam dai aina aigi punsi nusi dai aina aigi mapo khoi daru ba nang ta
Aruba nang tarna hai ki nusi nangbu aina nusi lapna lotna layu nagna nagda lepu nang si aigi ni aigi Lairabadi kari gumba mina khanda balangdam ama kana yaudana kana udana kana yaudana kana udana lot minagi khali aina lapna lodna layu nagna nagdalepu nang si aigi ni aigi Senangi Kudolni Isay si Lamja Pasuram film da yaw kiba isay ni isay si de actor kiba yesteryear gi saknay raba actor singna huirem manglem amasong kechumayum rasi devi ni aduga adom danga si isay si gidama kudol tamjagadori ba actor singna Ramesh Chandra better known as Idho amasong Modubala Hauzik Tokpiraksi Manipur cinema live on stage. Okay, hauzik takpir kapu tungina. Isemarashi hauzik lautok sakribi sei magi mama woi hapu thazo. Haribi sei sigi original actor ngasigi tharumsi yaubi nabagi dambak tasengna isagi awab nungai tiba punamak thaduk piramaga Manipuri cinema punung sibiba Manipuri cinema gi damak katok pir thawai singi damakda isagi nungai tiba awab punamak katok pirama hauzik lengbirakna Maru wena original actor wena hauzik saruk yabi gadori legendary kubang ta kubyo please Ramesh Chandra LS Idho miyamna thoidon pamnaraba short after access single loinana original actor KSS Rasi Devi the original actor of the song Imagi Mamo Ehapu Tazo haidiba sequence lokachari song sequence hauzik lengsin bire khwai pun maki mafam da kudol tamjari punna mieng taminasi Oh, imagi mamau, I have to tajau. Imagi mamau, I have to tajau. Imagi mamau, I have to tajau. Isyan ko'y dawin, oh, nung bana semlambani. Imagi mamau, ay ako tajaw, yari imagi mamau, ay ako tajaw. Isyan ko'y dawin, oh, nung bana semlambani. Imagi mamau, ay ako tajaw. Saure kena bajare sugare kena nusire oh saure
Henna Hajare, Sugale, Henna, oh, Henna, oh, Henna, Lucile. Loud, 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 Chak, Sakalan, he said, we do Imagamo, I have a joe, Yari, Mamo, I have a joe, and no Nambana, Sanambani, Imagamo, I have a joe. Nasutangi, Lampure, Nasutangi, Lampure, Enagan Chulike, to pick up your malad, she should find the Kapina, the natural Hare Rama, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Jamin Saket, Italian, Moons, Initiative, and some get like who's initiative. aduga isese acha manana ada isera si shulen sin bena lebire idaugi angak pa yamna prolific for acting area myamna ubi kura kubire dini aduna imagi mamau ai hakbu thajo ai senangi waidauri
ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯛꯇꯔ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯄꯨꯠꯇ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯒ ꯃꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯡ ꯌꯥꯝ Imagi mamau ay hakut hajaw Imagi mamau ay hakut hajaw Imagi mamau ay hakut hajaw Isyan di ko'y gawin Dambana semlambani Imagi mamau ay hakut hajaw Yari imagi mamau ay hakut hajaw Isyan di ko'y gawin Dambana semlambani Imagi mamau ay hakut hajaw Chaure hena hena bajare sugare hena hena nusire oh chaure hena bajare sugare hena hena oh hena hena nusire lao Chak sakalenu ise koi dori Imagi mamau ay hakut hajaw Yari imagi mamau ay hakut hajaw Ise nang di koi dori Nung dambana siyam lambani Imagi mamau ay hakut hajaw Masunangi ay lambuire Masunangi ay lambuire Hena kana chulike Tukit na malak Say shutang ka pinata na chon Hare Rama Hare Krishna Hare Rama Hare Krishna Pinjamin sakit pindalim Kamuin sa inisipin Pinjamin sakit pindalim Kamuin sa inisipin Thaba Shigari se kamano nangi murti lalam gani oh lalam gani oh thaba Shigari se kamano nangi murti lalam gani oh lalam gani Jai Jai Babu Di ki jai Yaw chuli nam khai daro Kau pin mun di daro Imagi mamau ay hakut hajaw
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯀꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯐꯧ ꯁꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯁꯥꯗ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ Oh yare ya ya jare nanna haiba makai oh hairi makai oh haiba makai injege oh yare ya ya jare nanna haiba makai oh hairi makai oh haiba makai injege shan bi Chanti yu, nak bercana berwarti ningol mawatan ko'y hindi mo. May tama si Di. Narisiti magmamaw nung sibi, areki magmamaw nung ko'y bi. Yung tamba na siya naman, honang iga, sisipilay ko'y honang iga. Tamba na siya naman, honang iga, sisigilay ko'y ay. Magmamaw nung sibi, magmamaw siya Oh my tama. Wasak tibo. ay nariti mo, magmamaw nung sibi, magmamaw siya Papa na magmamaw nung sibi. lamja prasuram film sagi lokosar pui sini magi mamu nung sibi hairiba isai sigi song sequence the actor wi giba idho amadi original actor KSS Rasidevi ani mapunga pelitan thagso photok sari mathang da muk lokosari khara hai tharakpa history gi Manipuri film gi history gi mathang laksaba yari pok thambal nu hairiba films dege muk lokosage sidi amuk henan nuai gani lengsin bi khoi punamak na hena koda bigani dialogue delivery yauri dialogue si loisalakpa matamda hapchari bi seina ita manjaka da chatlani hairi bi seisida ek tawbi gadori aduna original actor wena RK Hemabati on one side and on the other hand ahanba original actor Birbabu Mohan Singh Sabikhiba adu ngasi de khoi irakta leitraba Birbabu Mohan Singh Sabikhiba gi mahutta Sri Takhelambam Lokendra ngasi ek tawigani Mohan Singh Sabigani loinana thambal nugi ita sabigadoribi saknaribi actor ani ahanbada Gita loinana Modhubala hairiba yamni kai khumajariba tanglaba Manipuri cinema ge set wene lejariba RK Hemabati Takhelambam Lokendra Gita amadi Modhubala punmaksina kudol tamjagadoriba ita manjaka da chalani haribi seji hema mangda leiba dialogue delivery film gi phajarba masak ama hariba area si lokochari lengsin biriba khoi punamaki mafamda kudol tamjari ming tabisi Poiro paki
우띠 성공 띵로시 우띠 성공 띵로시 우띠 성공 띵로시 있다 Bụi râu bát kỳ bát bán đà Bụi râu na bát kỳ bát bán đà Sân na sơ si la tu Nga shi cô râu nung giang đi Nga shi na cô râu nung giang đi Si la ba ta khi tre Khôi nâu nâng vô sa na bin Khôi nâu nâng vô sa na bin Hồ nông shi ma bao hăng ni Nông shi ma bao hăng ni Hồ hăng ni Hồ hăng ni Ta Chính chăm ba lang ngase ta bukan lo Nurai bima Thamang mandi Thamang mandi Nabu taruni Nungshina suku gidaduna Hangjabana sabana sungiraduna Ningongi pukni ungi khandiganuni Pamubi Jinja hoimu laipalba Lairang na satang thibagum Ngasina purau nungjana Bakang mui ba ay haga Ningolay ba may kida Iyam daw na kondoy hulagli Wali na mikup amadang Bakang Ngay năm khu ba mô bi Nurai Dema Sibi Karam Balodam Thazada Lubin Haku Lerang Nasu Moiduna Pakangina pada Tietsaba Pulagi Ngasi Korong Nujadi Nuogi Yawa Pigay Mutang Singyu ni Sanong Inga thagina thamai Ingen thagina thaji Pulina na pu shaba Hanong na sabu Pukri kuding tharo thambal satwa matanda Nanawisu bakang kada Laikang thambal oina Satsarage pamuba Aidi man jagadat jatlani ita man jagadat jatlani Aidi man jagadat
चलनी साउरी गई टीका तके लई नखोय आईबू वारोनु लई हरो सतलगे इसा मांजका चलनी आईगी मांजका चलनी Kulina sama Nina ingin sindaka Kulina sama Nina ingin sindaka Muja oi bi aigi kunsi kamu nasta sajadani Kanada wali yaudakli Ita manjaka jachelani Aigi manjaka चलनी Ikasa na koina nata ay sakuna Palimong ramarang laida layang Ikasa na kuina nataay sa tuna Palimong ramarang laida layang Palim imalay radi Idun Jagriba Hindi ho Aibin Saglagi Kamanjaka Datlani Aidi manjaka Datlani Ita uri gai Ita kakelai Naton aibu waran Laifado Satlagi Ita manjaka Datlani Aidi manjaka Datlani Mathangda kudol tamjagadoriba si ngak iko nang se hariba film asige shay thadok laroy ko nang bu mapoksi magilaw law punsi lambi chatminara silaw hariba ise asibu tasing na originally acto bikibana mangi babu madirajni yumnamni aduga ngasigi oina inactor artist oina perform tobigadoriba sina Sonia Laistram amadi Elena Hidangmayom Langsin biriba ngasigi Thorum sigi thawai hapiriba punamaki maphamdani ngak iko nang se hariba film si namba matamda hapchari vishay marwena isai sigi original actor wena ek tawbikiba Sri Mangi Babu hauji sahi Manipuri thoi chawrakna Manipuri thoi shure aduga isebema Brajne yumnang chawrakna sahi hompuni pan shure mohoi haujik yam kalli Karimta sense mangdri marwena film gi nungshiba apamba punamaktu thamoi dagi karigumba hiram amatada khaidokri
intact oina mapum moina leidi ngasi gi numisida miam mangdani miam gi damaktani chahi si matter natte chahi si just a number ni habadumak proof tawnana bagi damak oza mangi babu akhoi gi dakta lakpire stage hoji miam mangdalen thokpirani ise marajni yumna akhoi gi lakta lebire stage leng thokpirani loinana oza ni sina leng thorpu matamdani miam na khurakadu wa miam na appreciate torkadu wa miam na karmain thar kadagi habdu isa isa na phawbiro aduga isei si khongjarak matamda jagoi gi khutet acting gi area song sequence gi fajar ba sequence miam du lokot charak matamdani matang chan chan na miam na lesson bidu punam na appreciate tobiu aduga ngasi gi inekal artist wena akoi lakchari ba naujari ba artist ngakdani haribi sei simakta act tawjagadaruiba sonia laisram amadi elina hidang mayum punmaksi hojik lokot charaga ngasi gi semjariba khwaidi mapum moiba item sigi akhanaba item wena miam da khudol tamjari miang taminasi light on please music please शांति नसीदगी होना आइना नंगु थादोगवा हैना ईश्वर बु साखी थमदोना वासुबी बसन लाओ पुनसी लंबी चमीना से लाओ Lagi chatna sila Ado pinuko na tung injari binila Kudin aloy na girarola Hadok na roy ko nang bumapok si magilaw kung silang gichat na sila Thawai thadok nang nanggu lai baki nangi lebni nanat pothapham upani lao lao mai salam lari lao Yek naman langgoy chalang labiyo ni pairag sajigu tathak narang labiyo chingaba thadonu lao lao musi mai kai pang silao
thawai thadok nang nangu laibot thi nangi leblani nanat potha phang upale lao lao mai salang ri lao Aduk larui tu lao lao Unsi lambi kaki nasila That was special piece from the film nga ikonang she thadok larui ko nang mapok simagi law law punsil lambi chatmin na silaw hariba song sequence gi original actor sing mangi babu musung Rajani miyam da kudul tamjar matungda hoji mu lokuchari Manipur gi top na lejava folk art ki quite a unique weba quality kudimak phajaba kudimak hapaga same kiba Manipuri feature film Shafavi hari film sigi Fajaraba song sequence sama loinana Fajaraba kaubung amdaroidaba acting area asukumatic show na yauraba drama gi lilagi pitch ama ani punna kudol tamjagadoriba isaina mapok langwon khudingda manjanakada leijage hariba seisini aduga hauzik Asingbo original actor sing Lamja Tomba Miamna Todukna Nungshina Kobiba Kangabam Tomba Gimingni Lamja Tomba Loinana original actor female actor wina Kumbikibi Subadini Debi Amadi film duda Yaubikiba Yamnamarueba Patra role Lobikiba Oza Kesoram Adungasidi Oza Kesoram si Aikoina Mapam Simakda Haidiba Torum Sigidamakta Aikoi Ketang out of our means the lake aduna naha wizard be actor Prem Sharmana Ozaki Soramgi Mahotun in actor wina Sarukya Bigani Luinana Quaitigi Hena Maruina Tabung Ningtogi Saktam Lang Kiba Lake Hidraba Akoigidi Pabungi Bungo Oza en Tombi Adoza Tombigi Rulsi Hekpupi Bechanupani Tamo Joypidia Tamo Joypidiana Saruk Yabigani Sinbigani Nasigi Maruina acting area yamni hen phangadori area sigi matangda aduga imam man bisina labdam sigi sangna ribi Manipur film gi thawai weribi purneshori na imam man bigi saktam si langbiraga act tobigani hojik lokochariba mapok langon khudingda manjanaka da leijage haribi seisiga loinaba fajarba drama gi pisma hojik lokochari film dagi lokocharpa pistuni miam da khudol jamjari amuk mieng taminasi Aduloina, Hozik Atopa, chorus ki artist mayamama, Yauzeri and Ming Loin Panjadragasu, chorus ki Pazaraba, presentation masu, Hariba Pis Nasiki compositions the Hapseri, Miamna, Asukimatek Harau Teamna, Asai, Horopodegini, Puning Togot Periba Sugumna, Lokochariba, Lantok Chariba Pis Su, Sojana, Puning Togot Begini, Kubaku Begini, Yabigani, Adom Taxari.
강원 구딩다 산호 나동 하동로이 산호 나동 하동로이 운커발라이 분니 용커바카요미 산호 낭부 하라루이 마포 강원 구딩다 Liệp này đi khổ nỗi đi lại đơn đi Tiếc ta đi mà lần đi Thầm bà đi á hê đi phôi đi Nông đi thà dân đi Bà khăn người bà mà cô đi Thà nâu nàng na thao ai đi Pakang người ba ma phô thì thà nâu nắng na thao hai đi 이달에 서로 밥은 멋지다 나톱들을래요 이달에 낭나 달라밤에 아주 부식에 나낙들 lum들을래요 아이씨 빵문나 슈빵크다 원래 그이 남들이노 꾸러미는 그리 거에 뻥함라버디 허리를 붙고 싫어 공도이 훌 땅을 들어서 매만한 야이들이 여와 믿고 오는구나 이 소리 시청을 넘어야 하버네 와이브 비북 탱크라 하이씨 버리겠다 아무도 공도이 훌 땅을 끼버시 쇼이들 와이브다 헤이 이맘라벨 허롱레 슌차법이나 고롱공렌 코댕기 카리나 목적보다 인버선의 피지 죽더나 공렌 뚱큰 땅 천나게 한번이도 사리소 뭐이 그럼 너 왜 이런 깼봐 먹부 딱지는 레이와이바 먹부 강들을 내친다 이범랑은 학부 빠이 먹부 북람한다 공을 찍부터 봐 끓이 통래 호직디 왕고닝 겨울로야 나하 사파바다 가라이 탁달라이 합날레롱 라이드 끝부금 타자 이닝 덩크바이 놈랑렌 하고 컴
너무 척돌리면 잘한데 땜 신바 깜덩이 남자 Mari, mga nagsiba! Mari! Mari! Mari, loya na hasap ka ba? Mari! Mari! Mari, mga nagsiba! Mari, loya na hasap ka ba? Kalimat daw ka magin ni Mari! 거리 하이버 하우리 마유 마비 머리 여시고 머리가 나와서 파문에 하이버 머리 보는 시바 버터야 머리 통을 봐야지 사무는 마이 강대미 통을 마이 티가 Mari mo anong siba nang bupok palem na kanong gisawa talamday palem mo ibigay na kusing paloy na si karang maninepa 바통 낭비 딸이로 너 Mari mo anong siba 바통이 보는 시바 나빠리 하이나 덩이 나빠리 막셔 딸로로 가봐 Mari mo Pali mo ibinakayak na pari mo ang kaltiyan mo na. Pari mo mani mo nung stiwa itong 900 ako, pari. Pari! Pari mo nung siwa. Hey! 따봉이 콩나 통나 샷두나 바통마기 마가이다 당길로레나 시까노라게나 샤리쇼 Natila ni Shari! Tilang mabok kayo na. May mawakalkan kami kulining to. 까리! 아방방한 칼리버 ጭ마마마 빨리했다 띠민 따문 집들은 살인만 넘랑 모함에 했더니 띠랑마무 카요나 빠이모가 그를 간타하고 들어가 발이 하이나 똥인 게 이놈 예비 타놓게 큰거만 똥다 깔게 풀어고 이러니 강조회의 발이 많아 루야나 사파방학 또 이런 말보니 살이소 찡우만한 감추로 이놈 예비 타놓게 발이 하이나 똥인 게 강조회의 Isabi! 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 Sabi mo nga nung siba, ningon isong lang ginaba, ingang pagtak na imupapeta, kanong sawatan amang giyantong ko, sinupang kumpay naman ang sabi. Nanaw ay biyakso, sabi ay nanatong tonggoy sa naglangit. Kusing paloy na napumiyunay, sabi. Ang sama na siraga, nurat sama na ngay nasin. Nurat sama na siraga, pakang sama na ngay nasin. Samlang aman at kong buoy, samlang aman at pamoy-oy. Iseng kalabaturin, nanaulan mga teroy.
tuila beranai mo. Ay mo manigi ay bilaw tambagkanano. Ari mo manigi ay bilaw tambagkanano. Kenden sarin karam mana pari mo manigi ay bilaw mo. Iya tunaning tunan yan pari mo manigi ay bilaw mo tambagkanano ay. Patoy mo nung siya. Na pari ay bilaw mo tammanok kang lagal. Mangsatangin sa ipandong lumbiyo ka mapato. Pato ng manong siwa. Kung nangahan mo ng mo ay siya mapangan mayang tari, why manong gasing na pa rin na biri? Pato. Pato. Ano di patok sa tayo? Ang mga kaiba jumasukang siya. Sungdaini palpuri ba kayong layang sutasana. Ari mo manigi ay bilaw mo tampara. Ngam lemang sa tangin tambay ay biloge. Ngam na ba to? Tongang inong yebit anong kay pari ay natugilagin ay pataw. Patoy mo nung siba. Dan magimatik kawin apakaw. Dementa kurang tobiro da pato. Pato. Walay minglen suti da ba patsasalay syupang da ba bupiwat saan da ba. Misasa mihingsa kurungjel naningjel tamong may napaliyay sa ibin nila. Ay pato. Pato na gunung siba. Pato. Pato mang napari ay bilang orang ay pato. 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 Si pato. Shari namong natanap. Pato ay kuya ni magpari mo manigahay na tuwila sinahay pato. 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 Mari mo, kamang sawalang napal taway kayo ng kokopari mo, mari mo. Nasi harau yang kateng kun angkut
ngasi haramu yakatam oin aku ngasi mapu langu langula muda paku kayu lagu lainna hatna sabi sayu thayu mapu langu kudura Safa bi film gi fajaraba tangkak ama hojek mayam gi mafam de khudul tamchakraba tungda Inkumja lisingama chamapal marfutarani thoidi gi hauduna lakpa celluloid era loinana digital era na lisingani supna ni da haurakpa ariana langdai oikiba matamni matamadu de gi hauna ngasi fauba digital era gi hau lep leitana changsilakli haujik mathang asida khudul tamjage digital era de gi lokhatjeraga Saknairaba matamasigi thoidok hendok na sakhangnaraba actor silheiba amar mayang lambam amadi ithoi oinamgi remix performance ama mayamgi mafam de khudol tamjagani loinana hariba performance asigi choreographer da Bisnu Dhanes assistant choreographer da Yaifa costume Bachpan Pangambam makeup da Banerjee amadi Thoni Loinana special thanks to Maipa Mahesh Thaunauzam. Mayamgi mafam the land tok cheri. Cine Editors Guild Manipur ki performance. Ningsingling na si Shunyamgi Lamay! Mulang kuhin ure Nangin mushibi Shatando Mushipaw ko Chanduna Mumunok at minok na minok na Only Mapuchia say Lingy the land the Kaman Hadaru land the Kaman Hadaru go Matam Nakabusu Matam Nakabusu Bayram Duni Jagoy Saro Jagoy Saro Isay Saro Isay Saro Jagoy Saro Jagoy Saro Isay Saro Isay Chanapia Kay Canada Dasilaiba! Dasilaiba! Oh, Dasilaiba! Ngaure aidin nangi nungsibada othaduna laiba ngamlatare Ngaure aishu nangi nungsibada othaduna laiba ngamlatare Oh nangu nungsiba asum helakle nangu somjabana apyen ba oirare tamoishe Hey Thoa Nang oy ra Angang ikat khalana Tawno Kariba aise khatleba Amtabu no thokke Dingdul khatba shonati Lang dingdul lang ba shonati
sakhe anga la kimni ai sai om tam de yong kige ithoi nang ne chalam ni khai mo e koi nai ton da ko mai sa dui no sat khre da si lai ba ngai ko me phare Ngasidi ay pukning siya yang namuli wakal sa irang langi tamoy su inahulungi kaya rang hanahay krabasu ngasi ang kahanahay gi I love you Joy jai nara samlaksi Joy jai nara samlaksi Far umningol na chingkay sambala Hai hai nam churva samlaksi na Umlegi pakam tamoy do chetna Umlegi pakam tamoy do chetna Shiva, oh Isano, oh Isano. Hi, Hammer. Hindi dasada na kapura mo yung aduga ibung Hammer oile rami he. Kaideda ithoi. Aishu nang si ise kamla or winning mo na jenthura pone. Aduga nang oile rami ithoi. Ado draw chale ne ha. Phagi daw bane. Masi angang sidi. Angang kai na. Ibung di mayam gi khoi mu ne. Khoi mu number 1. Ithoi. Koi siang ju kau cakap ke? Ithoi.
maga isa koinare sanare nusi wari sanare koinare maga isa koinare sanare nusi wari sanare Cine. Mapokni ay koike. Mani, damar, ako yung mapokni. Mani. Soy nasi. Let's go. Cine ay koike. Numay para talaba. Mapokni ay koike. Awat para traba. Jagani shakani koike. Chakani bhajawaga kangani apamata logani nulai ro nampas haringai ko kai ho nulai ro nampas haringai ko kai ho nampas haringai dam kai ho nampai ro nampas haringai ko Seleba Amar Mayang Lambam Amadi Itoyinam. Ahom Letawa chorusing Aluina. Yam Nakanaba Yam intricately choreographed our Fazerva presentation magic. Lensin very quite Punamakim Kudol Tamzermatunda. Another digital iragi Fazerva item sing Matamatang Lejere Kudol Tamzerake Marakta. Nasi Sinjariba Torum Sigi Mapung Weba Gil Damawediba Cine Actors Guild. Hariba Gilsina, Manipuri Cinemagi, Maruena, Manipuri actors singi, Sangaba Matamsi, Adum Naklok Pidana Lapani, Ado Karigi Demak, Equina, Nasigi presentation sit Tauriba, Aduga Miam da Makata and Lakadoriba, Matam Singda, Karino Gilna Uzeriba, Manipuri Cinemagi, movement, development, promotion, so the artists in the low way of responsibility, Ado Uriba, Outlook Punamakse, Mate Karadang. Tentakna Maruba Jessing Tambinabagidamag, Hosi Senators Gilgi, President when Topu Bidiba, right from beginning, Adum former President, Matamutang Pairapa, Yam Nasakna Reba, Lamdam Siki Pilamgi, Senate actor ni, Suri Pakelambam Lokendra, Kausinjari, Adamaraka, Mayam dress change Toba, Aduga, Matamutang Maruena makeup ki Kajikazik, Yauriba artist singi, Sigi Tanjama Loxering Imaraxida, Wafum Kardang Tentaknamiam Tambinabagidam, Nolun Kausinjari, Suri Pakelambam Lokendra. Tin biriba mayam punma boy ne kok no ne kai khomna jari ngahakang maraktat le waro bibiadi Cine Actors Guild Manipur hokhiba 2005 tagi establish tawjarakpani hariba matam madudagi ahak Actors Guild asigi thaupuba ma oina tam sangna walk tawdun lakjarbani
ngasi Manipuri cinema na chahi yangkhai chup na changsilaba khongchat asiga mari lena pangthokliba 50 years golden jubilee celebration of Manipuri cinema hairiba chahi ma chupna pangthokliba thauram pareng sing asigi manung channa ngasi organizing committee ki maikai degi Cine Actors Guild Manipur da karigumba program amatang present tau haina takpirak padagi hairabasu haitrabasu Manipuri film da ngaujariba film nungsijaba film gi actors sing mahausa film da khongda beramba ahalamal chilena marmapang chaliche mayam punamki mating lauraga Cine Actors Guild Manipur na ngasidi mayang famda program khara lanthok chakre makhata na lanthok na bamu ngaktang IBC tasing namak Cine Actors Guild Manipur si Manipur gi lejariba film industry asida change chongjariba actors singi association gilamani yamna mapangal kanba ama natrabasu film nungsijaba film pamjaba film art asi Manipur da mut khidana ba hanabada achoba thodang lawdon lakchariba Cine Actors Guild Manipur ni Aikoina MSF DS ki maikai degi haibadi organizing committee ki maikai degi karigumba program amatang utnaba thorang tau haina takpirak padagi aikoina kari program utsege haina khanaba matamda matamamada haibadi 1972 dagi Manipur ki film asi hawdorpa matamadagi mathang lakraba khoigi ariba celebrate matamgi celebrate iragi film sing adudagi aikoina kharadang khangacharaga isai amamam tang lokthok charaga maduda yaragadi hawjiksi hingdana lairiba aikoiga punna leminariba actors sing female or male mayam asem tang ek tawbina baina khoina chattana yamna wana hajarba matamda harau yabirak khibado Cine Actors Guild gi yamna laibak phabani haina lawjagi Kanagumbana yabirakta basu yawi matu mahaki makhoigi karigumba khudong chadaba leramba su yai adubu aikoina hajarubada harau yabirakhiba actors sing asidi Cine Actors Guild na singbangam loreda naman naman ton sinjarbani haina lawjagi loinana matung tabasu makhoigi punsina nungayai phaba anai yaudabadu oisanu haina aikoina Cine Actors Guild Manipur na makhoigi damakta isorgi baphamda thojal nijari tasing namak aikoi yamna waki haribi telba matam si hardly 14-15 days muktani aikoina rehearsal tawnana ba mi collection tawnana ba honaba da awabang oikiba adubu aikoina hajarba mioi sing aduna yabirakpadagi sahi yamaba 60 65 70 75 more than 80 81 82 churaba mis pau yauri makhoina aikoina hajarakpadu yabirakpado aduki matik nungaiki aduki penjaki aikoina utningiba hoji matamgi ichilinau sing aikoigi icha sing inau sing makhoi gi participation adugi mathaktuda ahlaman sing aduna aikoina hajabado yani akhoi thoktane stage mamangda karigumba khardorsu lengbu su chatpu chatlabasu phammabasu karigumba khara tawgani hana chongthok pirapado akhoi aduki mating waiki akhoi gi mittagi mita pita ba khangde yam nungsi ki anyway akhoi na program asi pangthong na honabada achobo thodang lobby rakhiba akhoi gi film from Manipur MSFDS loinana numit kharani numit manga tarani koina leptana Saboi chara henba pau yauna rehearsal tawbada mating pangbirakhiba igi marma pangsing loinana khoigi Kangla Films ki Premjit Nauroibam mahaki studio da numit tarani gi mathakta leptana free of cost da khoibu rehearsal tawhon birakhiba aduge damukta soina mahako nangkhoi leitena thagachari loinana khoigi Cine TV gi chilenau mayamna akhoi gi mateng pangbiduna akhoi da camera coverage to biba rehearsal gi kari lobby ba mayam punamuk to saina Cine TV Manipur bu saina han thagachari akhoi nghaktang matam laujabani
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯃꯟ ꯑꯃ ꯇꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ 50 years golden jubilee celebration ase akhoi life da akhoi punsi da amo hana thengnaroi daba amo hana 50 years ase la aroi daba mathang da di 75 years la ani mathang da 100 years la khani 50 years celebration ase da participate tobiri ba akhoi gi chilinau film actor actress sing ase next ki 75 years da di mkhoi amo hana ugani khabi gi thajabasu hoi ubudi yai kanaguma marai phaba kharadi soidana urakigani adubu kharamadi amohana uraktabasu yai makhoi punamaka ngasi pikliba horliba ichilen icha sing asiga loinana karima program amada saruk yamina habese aikhoigi yamna laiba phabani hane logjage mayam punamak ngaktang ngaihakna mayam udi saptawibagi ngakpigani thank you everyone Howzik Senators Gilgi President for Natokpubirwa Sri Takilambam Lokindra Manipuri film gi tang laba season artist ni and miyam gi sebada tongan ba film chawram na chama gi matakta kumduna miyam gi seba tawna laksariba and gil sigi marueba hiram kudimakta mayun chumleba saknadaba artisma ojaba loina nga sigi pangtok seri pathorum simatang na karig mukhar thambiram dong ngam khelitan thagachab phongdok seri loina na hauzik lakochari pathorum si sagar kajal amasung party hairiba yam phajarba digital iragi maruina hojuzik miyam na thodong pamnariba digital format digimod film gi maruina sangnariba artist sing sigi akhalnaba khudulni and silki Taibu. Performance si mayam gi mafamda khudol tamjadrunga gi mangoina na tinbiri ba khwai khibi gi mafamda wafama matang tamjari MN number 9825 oiba gari ama mafam chadana kamliba si amuktang inthokpirana ba gari gi mapuna mapanda thokpiraktuna gari asi amuktang mafam chana khambina ba sinjalang jiriba singi maike digi thamjari amuktang gahanna haisege MN number 9825 hairiba gari asi gi mapu tabiragadi mafam chana gari asi amuktang pak tawina bagi tamakta noluk ning singjari Cine Actors Guild Manipur live on stage Makasa thajarak poina mayam gi mafam khudol tamjari Sagar Kajal amade mahaki party
Cine Actors Guild Manipur gi live on stage matang asida loisinjare. Fazaraba performance kaya thambi kibagi damakta Cine Actors Guild Manipur po sinjarang jariba singi maikai degi hanna thagat pa phongduk jare.